Ni'n mynd i chwarae gêm. Oce. Pwy sy'n nabod pwy ore. Oce. Oce? Iawn. Dwi'n gwybod pwy o ti. Da iawn. 1 pwynt. Yes! Stop. Beth yw fy hoff gân? Oh! 1, 2, 3. Yeah! Yeah! Yeah. Canu. Canu, ie. Beth ydy fy hoff ddiod mewn parti? A dwi'n caru mwynhau un, dewis. O, na. Achos ti yn licio am all. Ni chdi na. 1, 2, 3. Bubbles, darling. Bubbles. Bubbles. A nid unrhyw bubbles. Wel. Cwestiwn rhif 3. Pryd mae fy mhenblwydd? Ti'n mynd gorfod roed y flwyddyn? 1, 2, 3. O, o'n i'n gwybod fwy ddwrnod allan ohoni. Seithfed. O, yn siarad am Cofia yr rwan, wythfed. oce? Pa un ydw i'n hoffi fwyaf? Eira neu haul? Barod? Ie. 1, 2, 3. Really? Dwi'm yn siŵr. Ar argos na ti siŵr pwy sy'n? Ges i hwnna'n wrong. Oce. Allan ni newid y cwestiwn. Ie? Be ydy dy hoff anifel? 2, 3. Yay! Da iawn, Tristan. Ti ddim yn gwybod beth yw fy mhenblwydd. Felly, ni ges ti 4 allan o 5. Da iawn. Da iawn, Tris. Da iawn.